So good morning jotono no, haino hai teisa ani channel o lamsogo. Tini hinkhe ang kisa bwkha khatungjak, tamoni hinkhe chini tini sasinai de saya kho. Sanai tei kisa ni pore twma bo swnai tongdi. Oro jaga yongsrok roi tongo hinkhe nai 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 ang. O bwsa bwsa jat kwrwi. Masa masa jat khe. Omo hai hangkho kaham ba. Set sani kora bajile. Omo nalai sina. Bol busu bo tong. Ta 300. Ibu ka khe haphano ba 300 khe rosnai ka. Na dikhe bono. Omo hai da hangkho na jidi. Omo hai sele ti hathok ka khe buta pal ba. Set ti sawani singya ka. Muno nas de koto no no. Jul khe na. Omo koto mano rwta negri le bwswng kha. Bwswk bara aswk nai na ble. Nadi, banok di. Dok ma hele na. Hingke phagira thang kaka. Mane a bak nai le aswk kwrwng khele bak lang lang bo. Sobak bo. Aswk kharsu su khele hai. De twi kwchang mang nai no le hai. Chak besa de. Chwrai no chadi hile chwrai cha hile aswk bwsa le mang bo. Swani ba mo. Bo a ta bo emo mang sing ko kaija. A kaija mang sing. Aba mano bai ke set sini ba aswk kharsu su tesa. Rang hajira ro nai ho pha tesa mo. Malkin. Ni to. Ai to ble. Bwsale. Ang de malkin, ang de malkin. Hai, tong de malik. Boy song. Tama banok mung kha ta. Set banok mung kha. Uli, kutuk, ai kutuk. Ang me phoyo phayo. Kolok no ya kasa baisa se. Mura bu na di, rai rai di. He. O pathor no sono. 50 gram. Nala liya de. Busung kha ba mota. 2 kg. 2 kg 50 gram. 2 kg. Sama khani kya? Sidi ang siya. So nalai laha chwng paiwi yongsoni aroni borokni kutung kutung waisa pukhri ni romwi tisadro. Romwi tabuk nogo thanglai sinai. Guys, ang jotono sai tongo, video skip khaiya khe naidi, please. Norok sa manai, tei srasani pore o ang sanai rokni tini twma bo, boni bagwi video no nai tongdi choya khe. Aswk kolokma video bo ya, kisa naidi kosto khe, hinkhe norokni hamjakmung rwdi ano. Ang Aiya. Haiya. Haiya. O sogwi sidi. Lan. Amo side se bai phinai kho. Baule. Dui bar bai sisi bai rwma ble. 2.5 kg. Kg 300 phu. Kg o 300 hwnkhe bo phaila hanam ble. So belai mana sing. So chwng tabuk ready wngjak, aphu bai Udaipur thanglainai kisa. Hinkhe ang norokno je kaisa kok sanai hwnmani puila phuru to sajakliya. Hinkhe sanai hwnmani hinkhe hai si. Chini tini ang sini chwng kaijakmani 2 bosor wngkha. Second anniversary hinkhe nogo kisa cake ralainai hi kha kalaimani hinkhe aboni bagwi. Chinokni ani logi ni hinkhe aswk pailai ang tongmani ba, ang thangsinai Udaipur o cake nahainai, hinkhe tei boroni bo kisa manwi rok kisa masa najaknai tongkho hinkhe bono nai phailai sinai, hinkhe jotono nai tongnai Ani viewers rokno ang koyo se chini second anniversary jotono chwngno kaham kwrwng khe tongmana, tongmana tei tongma thwng hi, tamo sasno blessing rwbai jadi jotono no ang koyo comment khai di. Hinkhe chini tini ni nogo sarwi bwswk rok borok wngnai bono norok nang phunuknai so nai tongdi. Tini le belai hinglai laha, pap, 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 pap. Age khe nok na khe mas hing hingwi bazar phaio. Take hingjak ya hapa tini khe hing laha. Pura 2 kilometer rok nai hing laha. Chwng Killa ni Udaipur, Udaipur thangani auto kalaijak, tabuk hinkhe no, tabuk tei srasa, tabuk hinkhe no, mane Killa ni kaui phaidrakho, chini para, para kwtal sa soktwi, tabuk khe sokphai laha Udaipur o. Tabuk hinkhe Udaipur ni bridge light rok par chwng town digi thangwi tongo. Hinkhe aro thangwi manwi rok kisa misa paijaknai tongo hinkhe painai, jo nai tongdi nirok video no choya khe. So, ani mungsa mungsusuk rok kami rok tongkha hinkhe nirok sadi ano, bo hai bomo hai rok khe khainai hinkhe tei video bomo hai rok nai musuk sadi. Nimo size kwrwi phu kotor ma phu bo. Naidi oro naithok naithok wakhung khunjuni rok hinkhe yaktwkni kwbangma tongo naidi he. Bo khe malik kok sai tongo. Bo kaisa wakhung choice khai tongo apo. Hinkhe bachwi bwsa borok bo haino nai tonglai phaio. Boni sob sidi boni dol bo tongo. Wan, aswk khe kok salaima, borok aswk khe kok salaima, ba, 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 ba. Manwi najakni bagwi chwng cha rok pai kha phaio borok. Cha rok kha o, prosad rok cha rwo. Hinkhe ang camera ungkulugo hinkhe ani buphayung aphu. Hinkhe chwng oro manwi tabuk packing khailai nalai tongha. Paijak wngha, na paijak wngha. Omo rangchak ya do, rangchak rok hinwi mosok tongmani rangchak ni ya omo. Rangchak ya, city gold bo wngsa ya, oro rangchak bwtwi o susajak bo omo. Ang bo aswk siya, hinkhe abono tini thangwi nai, oro naithok naithok design rok. Cake naising laijak. Purple colour rok khe. Oko mwkhang. Purple colour jara khe colour. Ani bua phurko hana tabule. Kuai chayani. Kuai chayani. Twi bo ahmo bai. Ready our cake. Dada ni chak nang. Naisala ho. Design বাইরে তো আমি যা যাবো না। ডিজাইন যেমন আছে এমন তো দিতে হইব। হ্যাঁ, এবার জায়গা না থাকলে অন্য কিছু দেবো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। So, chwng tabuk hinkhe nok sok phailai laha, yang naidi babani tok bakmani, tok adarwi tongo bo, krrr krrr hinwi ringwi. Khe tok ringmani naidi tok. So, yango hinkhe bai bwsa godok khai tongo, tei mui mangso yang song tongo. Mane tini chwng yango nagini nok kaisa khainai hi khakala ha, hinkhe ba yongsrokno kisa mairok charwnai nogo. Chini second anniversary ni din ba kisa khoroksa khoroknwi ring chalaisinai hi. Sema o hinkhe ani bwsai ni digi khailaio, aphuru hinkhe ang video rok swnam maliya. Hinkhe sema o borokni yang khaila hamba hi taklai hinkhe oro nogo khaisinai, sema o khe amasrok bo thangwi sogwi baiya bahi. Tabuk khe oro nogo khaisinai hi ani, mane ani nogo ta oro khaisinai hi khakaui khaiphaimani. Naidi godok bahai motom wngwi tongha. Chini Tiprasa rokni mui rok hinkhe godok sara rok choliya, laiphang godok. So yang nai tongdi. Spray nai khana kabo. Ko spray. Spray nai no. 500 taka rok ma se ra. Bole rang sna baje 200 taka. Hai se le tong. Ma pai mai. Ye ko krai ne. Bo sago ba kes kuru ko. Le, le, le. Iyang sak de, iyang sak si de. Light sak ni raya. Light sak jas nuhur le yambar makhang se. Nung bwsa. Opaya. Ini paya ko belum paya bro thini ko. Ja de so khena ja de tuma. Mokol yok pai bai, mokol yok pai bai. Ih, bo slai sini chwng salangmani. Mama, mama. Nang pai bela. Nang sang ya, bahai kak thang pai. Bo mwkhang tei saro piyai bwsani mokol o siri kha, susu biyang thang. Aku mau jadi bela. Joto, joto thwngnai jar khe apu khai di. Filter no sisi le rok khai. Nirok oro. Ni yong ni sibo. Ni yong rok phaina. Toni rok khamlai rok de. Na. E, tiger photo thang de. Asok te kalai de. Kosa, twi kosa nangnai na. E, twi rok bai de. Oro filter no silwi. So hor wngkha, tabuk last ama srong bai chai chong bai laha. So aswk swng video jotono no, aswk jora no logi rwi ani video naitongma belai belai khe hambai. Tata.